Baengh orn nyei mienh muoz-doic, duqv buangh loh, zorqv yie caux zuqc mienh muoz-doic yiem gauv naaiv mangc gaax gauv za'hnyouv. Zorqv yie caux zuqc mienh muoz-doic mangc gaax za'hnyouv. Mangc gaax, mangc gaax ninh jai camv fai zuqc, mienh muoz-doic, yie ziux deix bun mbuo mangc daaih oc. Ndau wuov aapv yaac maaih, wuov deix aapv yaac haaix gauv. Mbuo mingh ziux aqv bun mbuo mangc. Yietc norm wuov aapv naaic 45 ndorn lorz 50 ndorn nor, mienh muoz-doic. Mbuo ziux bun mbuo mangc naaiv, mangc gaax ninh jai naaiv camv ga'naaiv. Camv oc, naaiv da'lov naaiv ninh zuqc njiec buonv-zinh nyei. Maaih ga'naaiv bun jai nyanc. Ziex lauz orqc, mbuo gorngv orqc. Mangc gaax mv baan naaiv lopc naaiv hlo, mv baan naaiv lopc naaiv. Mv deix naaiv aapv dorn. Mv yiemc naaiv ganh yiemc, mv nyanc ga'faix deix dien. Mingh ndiev bun ninh nyanc wuov ganh tiux orqc. Mingh zorqv jai maah. Ganh nyei jai. Camv hoz. Camv nyei ninh jai. Mangc ninh zorqv jai. Mangc gaax zuqc camv maiv naaic. Zorqv nyei. Zorqv mbuo hengx jienv ndiev. Haiz mangc gaax duqv ziex naaic. O, camv haic naaiv, haiz gauv mangc gaax. Haiz gauv mangc gaax naaiv. Ninh dorh jai mingh ndiev. Mbuo njiec ndau ziux ndau aapv naaiv bun mbuo mangc maah. Dorn, bungx ndiev bun mbuo mangc maah. O, naaiv meih naaic mv zeiz 15 norm buangv longh naaic. Dorh aapv dorh jai bungx ndiev ndeic. Mv buatc deix aapv nyei haaix, aapv wuonx jienv maah. Gorngv bungx jienv naaiv se gaax, mbuo mbietc nyei mangc gaax nyungc yaac maaih. Naaiv mbuo haiz baeqc horqc. Naaiv gorngv naaic haaix nor kungx yungz hnangv naaic, za'hnyouv naaic, yungz daaih mangc hnangv ndau naaiv. Baeqc horqc baeqc gopv. Ninh zuqc naaiv deix naaiv meih aapv meih naaiv zeiv. Yie mbuo daaih mbuo zuqc naaiv aapv naaiv mienh muoz-doic. Jai zuqc aapv. Gauv aapv yaac norm, norm 45, la'homz 50 ndau gu'nyuoz wuov. Aapv maiv deix naaiv. Sung sor sung sor ba'hnoi wuov. Ziux liuz ndau wuov, mienh muoz-doic naaic nor yie mv jangx duqv mbuox meih mbuo. Ni, dongh deix naaiv oc naaiv. Mienh muoz-doic meih mbuo longc aqv. Korv gauv nyei phone number hnyouv, daaih nuqv gorngv wuov. Naaiv. Ok, gauv nyei phone number naaic. Gauv nyei phone number naaic 209-423-0407. Meih mbuo oix longc aapv, oix longc jai, qiemx zuqc oix nyanc lai fai jai gaengh maaih. Naaiv, nor meih mbuo gunv gorngv daaih mbuox ninh oc. Hiuv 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 naaiv zuqc nyei naaiv naaiv. O, da'lo jai hiuv duqv waac nyei oc. Da'lo jai. Naaiv mbu'ziex norm maaih saav gapv ziex norm naaiv. 10 lengh norm lorqc oc. Wuov mv deix naaiv ga'maeqc hlo deix loh. Ga'maeqc zengv hlang deix loh, muoz-doic. Heuc gaax, heuc gaax gauv. Gauv meih naaiv heuc gaax. Ninh nyanc ga'naaiv oc. Ninh gengh hiuv duqv nyei oc. Gengh hiuv duqv nyei oc. Wuov gengh gan jienv mingh wuov. Mv deix naaiv ndaamv-hlaax nyieqc hnangv oc, mienh muoz-doic, duqv maeqv oc. Mv deix naaiv zuangx daaih yietc ba'zangv yietc zungh, yietc ba'zangv yietc zungh. Ga'naaiv camv deix nyei, ih hnyangx naaiv zuangx camv deix ga'maeqc. Naaiv dih hnoi mv lauh ninh maeqv lorqc. Mv baac ga'maeqv duqv mbu'ziex zong hiuv mienh muoz-doic. Ga'maeqv longx lorqc. Maaih ziex nyungc nyei. Yie faaux ndau gaeqv deix dien wuov, janx-biauv lai gauh maaih fai mv maaih? Janx-biauv lai naaiv. O, corc maaih niaa. Janx-biauv lai niaa. Janx-biauv lai nzunc nyanc. Daaih gauv nyei ndeic naaiv daaih duqv. Mv duqv nyungc duqv nyungc aqv naaiv. Janx-biauv lai. Naaiv gorngv maaih nyungc mv kuv nor, gauv gorngv mv baac yie mv hiuv, mienh muoz-doic, yie daaih gaeqv nzengc. Kuv mv kuv yie mv hiuv. Yie daaih gaeqv nduqc nyungc hnangv. Kuv nyei oc. Janx-biauv lai naaiv. Gox nzengc lo mienh muoz-doic. Yie gorngv mienh muoz-doic mbuo daaih nongc jai nongc aapv aqv. Gorngv daaih oc, gorngv maaih jai maaih aapv lorqc, aapv ninh maaih camv nyei. Yietc norm wuov, 45 ndorn, lorz 50 ndorn nyei dorngx naaiv ninh gorngv. Ih hnoi wuov mv duqv gorngv, gorngv jaax-zinh. Tov zuiz mbuo mienh muoz-doic naaiv yie buatc hnyouv aqv. Yie zuqc naaic jienv wuov phone number. Gorngv haaix jienv haaix dauh oix longc aqv, ziouc duqv daaih longc wuov. Yie mv gorngv naaic, haaix dauh maaih meih mbuo yaac mv hiuv, haaix dauh meih mbuo yaac mv hiuv oc. Tov zuiz, tov zuiz mienh muoz-doic. Naaiv mienh yie jangx jienv, yie zuqc gorngv aqv. Gaeqv ninh nyei janx-biauv lai. Gaux nyanc naaiv lorqc hnamv daaih. Duqv mbuoqc naaiv. Maaih mv bei. Hmuangx loh, muoz-doic nyei naaiv. Duqv mbuoqc naaiv. Yietc nanv naaiv muoz-doic. Ok. Mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc waac siangx baengh orn nyei. Maiv zeiz maiv naaic buangh mbuo dinh norm clip baengh orn nyei zungv mienh muoz-doic oc.